Me llamo Sebastián y me toca hacer un slime. Me prefería hacer un slime. Ajá. ¿Qué vas a necesitar? Silicón, agua, pintura, un bolo. ¿Te fijas? Y lo vamos a vaciar. Vamos a vaciar. Sí puedes saber. Sebastián. Ya lo vaciamos. Ahora va la pintura. Sí, nada más es una gotita. Ten. Una gotita, nada más, un chorrito. Un poquito. Ponle pausa. Ahora lo voy a echar un chorrito. Ya. Muy bien. Sí. Y ahora con la mano. Agárralo. Dile y... Listo. A jugar. Diles Bye.